Иза Дала оцу жоьжахатех ларвойла шу. Нагахь санна, цул тӀаьхьа дукха хан ялале дуьнен чуьра дӀавала. Нагахь санна цул тӀаьхьа Дала тӀедиллина долу парз тӀедугӀуш ду цунна. И парз лелош вацахь, цо бохуш долу ла илаха иллаллахӀ пайда бац. ТӀаккха Ибн Къаййим, Дела реза хила цунна, цо боху: التصديق بلا إله إلا الله يقتضي الإذعان والإقرار بحقوقها. Ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош, и даггара аларра, цул тӀаьхьа и даггара, и бакъдеш дерг хӀун ду боху? ИзӀан, оцу бусулба динехь долу хӀума ду и тӀедиллина долу хӀума. ТӀедиллина долу хӀума, иза леладар оцунна муьтӀахь хилар ду боху, иза мукъалло дар ду боху, бусулба динехь долу хьакъаш дуй, Дала тӀедехкина долу хьакъаш. Оцунна кӀела а веана, цунна мукӀурла хилла а саца а сецна и леладар ду боху. ХӀун ду уьш аьлча, Делан шарӀаш ду уьш. Делан шарӀаш. Деггиш Дала де мел аьлла долу хӀума, иза леладарий, Дала ма де аьлла мел долу хӀума, цунах ларваларий. ТӀаккха Дела цхьаъ вар, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дешан йолхалло болу бехкам الإخلاص المنافي للرياء. ЦӀена Делан дуьхьа алар ду иза. ТӀаккха цӀена бохуш долчунна бӀостанехьа долу дош муьлхарг ду? Рияъ дар ду. Рияъ. Ихлас бохуш долу дош цӀена боху ду, тӀаккха цунна бӀостанехьа долу дош рияъ дар ду. ЦӀена Къуръан чохь Дала ма боху: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Дала оцу нахе омра дина дац Далла Ӏибадат де аьлла бен, и Далла деш долу Ӏибадат цӀена Делан дуьхьа де аьлла бен омра дина дац. Далла деш долу Ӏибадат иза цӀена Делан дуьхьа де, кхидолу хӀума юкъахь доцуш, цӀена дан дезаш ду иза. Нагахь санна и цӀена дацахь, оцу цӀеначунна дуьхьал долу дош муьлхарг ду? Рияъ дар ду. И цӀена дацахь, оцунах рияъ хуьлу. И рияъ цхьана гайтархьама деш хуьлу иза, я гайтархьама деш ца, цхьа кхечу хӀуманна дуьхьа хуьлу иза. ТӀаккха и цӀена ца хилча, Далла лууш дерг, Дала омра дина долу хӀума, иза цӀена Дела, цӀена Шена дуьхьа Ӏибадат де аьлла бен, Ша омра ца дина оцу нахе. ТӀаккха пайхамара боху, Делан салам хуьлда цунна: أسعد الناس بشفاعتي من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Нахах шен шафаӀат хилла, декъала хилла хиннверг мила ву аьлча, цӀена шен даг чуьра ла илаха иллаллахӀ аьлларг ву аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Дела цхьаъ вар бехкамашлахь тӀаьххьара ворхӀалгӀа болу бехкам, и Дела везар, ал-махьаббату, везар. Цунна бӀостанехьа долу дош муьлха ду? Ал-бугӀз, ца везар, оьгӀазе хилар. И Дела везар, иза оцунна тӀаьххьара болу бехкам бу. Хьалха хьахийра вай хӀара хьадис, кхузахь хьахадо, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхо хӀума шегахь дерг, цуьнгахь ийман марзо хир ю аьлла. Уггар хьалхарниг оцу кхааннах Дела а, Делан элча а кхечарал а дукха везар. Уггар хьалхарниг и ду. ТӀаккха Дела везар, иза и ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу бехкамашлахь, дешнан бехкаме тӀаьххьара болу, ворхӀалгӀа болу бехкам бу. Оцу тӀехь тховса вай хьехам чекхбоккхур бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.